supaya bener-bener nih anak gue tuh lihat sikat yang beli emak kemarin tuh kayak gini. Nah ini sikat yang dibeliin anak nih. Anak tuh lihat-lihat dulu nggak sih kalau misalkan mau beli sikat itu, hah? Lihat-lihat dulu nggak sih? Heran banget. Aduh ya ampun nih lihat tuh ya coba nih ya nih emak ini ya emak bersih-bersih ya nih tuh lihat ya ini kalau lu mau tahu ya nih ini ditekan juga aja mati tuh ditekan aja mati lihat kayak gini nah ditekan-tekan kayak gini tuh mati ini mau sikat apaan kalau kayak gini kalau ditekan-tekan mati ya ampun anak gue bener-bener ya nah gue kalau kayak gini emaknya sendiri nih mau nyikat apaan nih kayak gini mati ya ampun apaan sih nggak berguna banget nih sikat apaan nih kalau kayak gini ha sikat apaan nah ini nih yang kemarin gue beli nih nah ini kemarin tuh mah beli ini nih ya nih tuh ya ini ditekan-tekan juga nggak bakalan mati nih ya bisa lihat nih ditekan juga tuh muter-muter udah kayak gangsing ya tuh nah ditekan-tekan kayak gini ya bocah beli sikat kayak gini buat apaan kalau mati kayak gini orang mah kalau mau beli sikat tuh bilang-bilang ya heran deh ya boros banget buang-buang duit ya bener-bener lihat aja nanti kalau misalkan tuh anak balik gue marahin habis-habisan boros banget jadi orang heh.